Kas sul on olemas kõrgharidus ning elekter paneb sul silmad särisema ja energia südame põksuma? Kas sina soovid luua uusi ja paremaid seadmeid ning panna planeet Maa efektiivsemalt energiat kasutama? Kui vastasid jah, siis astu sisse uksest, millel kirjas Tallinna Tehnikaülikooli energiamuundus- ja juhtimissüsteemide magistriõppe eriala. Ukse taga ootavad sind põhjalikud teadmised energia- ja elektrisüsteemidest, rahvusvahelised projektid ja võimalus omandada kogemusi välismaal. Miks mitte arendada isesõitvat autot või laeva, printida 3D elektrimootoreid ja luua uusi huvitavaid startuppe? Võib-olla soovid hoopis ellu äratada roboti? Kõik teed on valla, sest energeetika on riigi ja majanduse toimimise oluline alustala. Sina saad oluliselt mõjutada tulevikus Eesti energiamaastiku arengusuundi, kui mõtled suurelt. TalTech ootab sind.